Яхар цхьа герз хиннад, гемакх яхаш. Эрсаша копьё оал цунах. Ер вид да, цун хьалхашка тӀа копьё. Ер бишо укхунца маж яш йиш я. Цо ир да шоана ер. Ер хьатӀахьажа мотт. Укх из дий, ер я из. Ераш тайп-тайпара, укхаза кӀезига зӀамига хиннаб, ер говрашта духьал деш хиннад ер, ер сомагӀа дар. А кӀезига наха Ӏетташ дараш кӀезига битта хиннаб. Говраш хӀана долаш аьлча, бийкъа хьачубелле, кога бухьа из Ӏооттабе, хьатӀахахка йоагӀаш йола говрий, цун накха тӀа ер нийсдилла, къонах латта везаш хиннав, дӀаийлларгья оаш, дунен миссел дола говр доагӀа хьона ха хьатӀахахка. Меттахь ца воалаш латта веза хьо цунна из де. Цул тӀехьагӀа из говр хьатӀакхет, из хьона тӀаяьржаргья. ДӀа оагӀора тоссавала ха деза хьа, цул тӀехьагӀа тӀом бе беза хьа. Иштта хьаӀомадеш хиннад из. Цу тайпара хӀама да шоана уж. Аз хӀанз сурташ дӀахьокхаргда шоана. Ер голаш я шоана, бӀаргагой шоана, мишта ехкаш хиннай голаш. Ер кога гола я, хьал ер голаш я. Ер бӀаргагой шоана, ир мишта да. Ер ир сенна баьб хой шоана? Хьачуотт. Хьа дегӀал вийначоа хьачуотт. ХӀана аьлча, гӀалгӀачоа мел йола маьже латаш хила еза яхац цу заман чухь. ХӀана аьлча, кхыча тайпара вай котдаргдолаш хиннадац, моастагӀий товр да товр болаш. Аз иштта хӀама да. Ер турс да, турс яхар ер шийтта хьалха хьаулаш шуна гӀалгӀай. Ва гӀалгӀай кхы доккха хулаш хиннадац. Цхьабакъда укх гонахьа ир хиннад ер. Хьал укх гонахьа маж йоашаргйолаш ир деш хиннад ер. ХӀана аьлча, духьал тийха хьа из даь, цул тӀехьагӀа Ӏотийхача, иштта корта Ӏоботтаргбеш. Из хӀама иштта гӀалгӀай. Ер тагӀ да, гӀалгӀай тагӀ да ер. Из тагӀ яхар нахьара я, кий я. Лакхе кӀезига аьшка из деш хиннад, шин аьшка духьал долаш, ловш долаш. Ер тагӀ да. ТӀаккха хӀанз ер тур да, тхьовра аз ам хьехар, ер я гӀагӀ. ГӀагӀ оалаш хиннад. Ер бакъдар аьлча, маьха еза хиннай цу заман чухь, Ӏаламат яр, маьха еза хиннай, лелаеш. ТӀаккха ер таж яхар да. Ер дукхагӀа доазон духьара хьаийдеш хиннад. Къаьстта Ӏарбий мехкара хьакхухьаш хиннад. Ер хӀана аьлча, цар болат аьшк чӀоагӀа долаш да. Ер таж. Ер. ХӀаьта тӀаккха гаьна дӀадетташ, ер аз шоана даха, ер цхьаькха тайпара, ер гӀалгӀа мел волчунга шалта мо массанахьа уж тӀехьара дохкаш хиннад ер. Акхарех жӀамагӀа оалаш хиннад. ТӀехкара дола. Хьо сецача метте дахча даккха дезий, хӀама де дезий, хьо кӀалвисача метте герз да. ДӀатоха герз да. Е догараш, гӀалгӀай догараш, тӀема догараш массехк тайпара хиннад. Ер эггара зӀамагӀа дар жӀамагӀа оалаш хиннад. Цхьаькха хиннад кархам яхаш. Даиман тӀемахой гар. Цхьаькха хиннад гӀорсхам яхаш. ГӀорсхам яхар йорамсал йоккха диг я из. Уж дегӀо из Ӏотехаш, цо аьшка хӀама тедергйолаш, иштта из хиннад. ТӀаккха цхьаькха хиннад тасхам яхаш. Тасхам яхараш леста деш дӀадетташ хиннад. ГӀалгӀай цу хана яхьараш хиннай, соревнованеш хиннай, лоабатагӀа саг хьавий, лоабатагӀа саг хьавий. ТӀаккха из тасхамаш тоссаш хиннад цо, 30 гӀа Ӏобисте. ТӀаккха цхьа хиннав йоахаш ЖӀов Баьтар яхаш, цхьа гӀалгӀа. Цо мел тохаш хиннад аьлча, укхо дӀатӀехьа дика кхийтанзар, кхийтанзар аьннад. ТӀаккха аьннад йоах цо, гӀулакх деш лелаш вола кӀаьнк вий, валел кӀаьнк аьннад, керта пӀелг Ӏоттал аьнна. Сов чӀоагӀа масса хьакхийттадий, дӀачакхъиккха хиннад из корта Ӏо ца бовлаш беш. Цу гӀалгӀа кӀаьнко пӀелг Ӏоттача къа пӀелг корта Ӏобийшаб. Иштта из тасхам яхаш, из лесташ тасхам яхаш, из хиннад догараш. ТӀаккха гаьнна дӀатохаш, ер да из шурдолг яхаш. Шурдолг яхаш. Ши тай да, укх чу кхера Ӏочубул, ер кулга хьатӀалуст, ер пӀелгаца хьалоац. Хьакъоастабе, хьакъоастабе, дӀабохийта кхера. Хьадувцар бакъдий, хац сона, но 800 метр бохийташ хиннав йоах цхьаволчо. 800 метр гаьна. Даш мара деш. Даш дий свинец. Цунах хьаяь шарикаш. Цунах кхерий детташ хиннад шоай. Но аз айса 200 метр, 300 метр бохийтар кхера, са зӀамсаг волча. Е шурдолг хьади. Тахан цунах соревновани езар аьнна мотт сона. Ай? Езар. Езар аьнна мотт сона. Хьежорга мишта тохаш хиннад аьлча, нийса тохаш хиннад. Иштта. 100 метрах ӀайегӀа тиша ведарий, цу ведарах наггахь зӀамсаго мара тулла дезаш хиннаяц. Иштта хиннад из. Шурдолг оал укхунах. 100 метр ца яр. А укх чу дӀадетташ дола тӀой бале, из даш мара деш, царех овгараш оал. Уж тӀой белаш детташ болча тӀемахойх овгархой оалаш хиннад. Овгархой. Тайпа хьатӀадийхе, тайпан воккхо хьатӀадийхе. ГӀалгӀай бӀу фуннагӀа деш латабода, шоай тайпан масса овгархой оттаву оаш, масса Ӏаддалхо оттаву оаш, Ӏаддалхо яхар лучникаш. Масса довтахо оттаву оаш, хоатташ хиннад. Иштта я. Дукха мел отташ, наха юкъе сий долаш хиннад. Цу хана хӀанзара яхьаш малагӀа я, кирпишкаш я вӀашагӀкхийтта. Пахашкаш я тӀаювхаш. Аьшкаш я, мукъа я аьшкаш я. Из яхаш. Вай ераш да шоана уж догараш, аз дийца догараш. Ераш да из. ГӀоарцхамаш яхар эггара. Чхьонкархой яхаш цхьаькхаш хиннаб, чхьонкархой яхаш. Ну, ер вай массанена хӀанз а лелае шалха яхар, кинжал. Цу довта яхар. Да, хьаулаш я шалха ер. Ер даиман. Ер Ӏовужаш мара Ӏойоаккхаш хиннаяц, Ӏояьккхача мегаш хиннаяц. Ер я, ер чхьонкар. Да, иштта ер мо сом йолаш йола муш яхар дахча цун гай, овла тӀа оций хьайоаккхаш хиннай, хьаяьккхача, уж дӀа-дӀа мазаш тӀитӀи, ер мо овла бусий, цунах аьшка ер мо дӀачутехе, аьшкаш дӀачутехе, ер мо хӀама хьаеш хиннай, цунах чхьонкар оалаш хиннад. Уж эс чӀожар оттабеш хиннаб йоах чхьонкархой. Эс чӀожар нах лакха тенна ма бидийгӀа ма хиннабий, уж чхьонкархой оттабеш хиннаб йоах эс чӀожарча нахах. Уж мишта хиннаб, танкаш мо нах хиннаб уж цу хана. Уж чхьонкархой Ӏоболабелча, шоай иштта пхи-пхи гӀа юкъе дӀа а этте, уж Ӏоболабелча Ӏочакхбоалаш хиннаб, уж Ӏооташ дий хьона, харцаьле дий хьона, тӀехкаш-мехкаш Ӏооташ дий хьона. Из унзара нах хиннаб, Ӏаламат я. Ер да из гӀонаш аз шоана дийца, дий нахьарах де. Из тӀадувхаш ер гӀалгӀай хьамал латташ. Иштта болх хиннаб цигача. ДӀахо ер Ӏаццех да, дӀа хьаулаш да, из ер Ӏаццех да. Укханах хьал, укх оттахалах ӀаддиргӀа оал. Укханах зӀе оал. Укханах тӀаьск оал. Ай? Стрела, тӀаьск. ХӀа, стрела, тӀаьск оал. Укх юхе, укханах ткъамаш оал. Оперение. А укханах дехьа дахаш дола аьшка из бухьбий, цунах вид оал. Вид оал. Укханах хаьнпӀар оал. ХӀана аьлча хаьн мел деш, хаьнпӀар оал. Иштта из хиннад. ТӀаккха цхьаькха тайпара хиннад ер. Укханах Ӏад-саькх оалаш хиннад, секха Ӏад оалаш хиннад. Хьожа деш дий хьона, туха йиш йолаш. Ер аьшках деш хиннад цар чӀоагӀа болатах деш. Даь гаьна тухаш-м хиннад 300-400 метр. Таш яьнна дий хьона. ЧӀоагӀа тухаш хиннад, Ӏаламат я. Лоам дӀа никъ болаш дӀабаьккхар из кхера. Цхьа кхера ба, хьанехко ший воша вийна вадалураш сага дитта. Из дӀа ма вола яхаш, тӀехьа идду из, ший воша вийна сага из лаьца. Воша хьабахаш кхера тӀехьа иккха. Из кхера буху бе Ӏад-саькх детташ, из бе ваьлав из. Е бийча бахал кхо кӀоарга ваьлар цунах. Значит, из Ӏад-саькх цхьа моллагӀа хиннадац из. Ер мо вита хиннад, болата хиннад, чӀоагӀа дӀабаьккхар, дӀахьакхабар из трактор. Вай ер чонкар я, ер аьшках. Ший лаьрхӀа хьаяь, аьшках хьаяь. ГӀазкхаша полица оал цунах. Ер чӀоагӀа чонкар я. ДӀахо. Ер да гемакхаш. Ер гӀалгӀай гемакх лоархӀ, хьал е юкъе бар гӀалгӀай гемакх ба, ер йисте бар пхий гемакх ба. ГӀалгӀай гемакхах е мӀара бий, мӀара сенна безаш хиннад хой шоана, говра тӀера дари хьалаьца лостадаь тӀера чутух хьалаьца. Чутехача атта ма вий из, лаьтта дӀавий. Ер пхий ба. Ер укханах гемий оалаш хиннад, лостадаь дӀакхувсаш. Ер цӀогга дар. А ераш гемакхаш да, цхьабакъда акхарех цӀа бӀунчакхаш оалаш хиннад, бӀунчакх. БӀунчакх. Это ер гӀалгӀай меттала аьлча, гӀазкхий меттала аьлча, рода войск. Командиры рода войск. Нагахьа санна ер хиннад Довт-бий. Берригача гӀалгӀай бӀун тӀа виллачун байракх ер хиннай. Ер Сурхо хиннав. Сурхо яхар полк. Сурхочун. Ер БӀаьрча яхаш хиннав. БӀаьрг ам ховий? БӀаьрча, цун тӀа виллар. Ну, ер кхыча иштта моттигаш хиннай цар диллаш. Из бий аьлча ховш хиннад воагӀар малув аьнна. Ну, цунца тӀом беш хиннаб цо. Ну, даха хьайийча ховргдолаш. Хьо бӀунча ва яхар вуташ беш хиннав из. Хьо бӀунча вале, тӀом бе беза-кх Ӏа. Сенна веза хьо бӀунча, тӀом бе беза. Ер аз шоана тхьовра дӀаяхьа. Ер Довт да, ер. Ну, амма укханах ер хӀана хиннад аьлча, укхул ер 60 сантиметр, 70 сантиметр дӀаьха да ер деррига. Ер 1 метр, ах метр, метр 20 сантиметр дӀаьха хиннад ер, ер деза хиннад, укханах гар оалаш хиннад. Ер мукъа дӀаьха хиннаб, шин кулг детташ Довт хиннад. Гар оалаш хиннад укханах. Гар, деза, деза. Европерча рыцараш леладеш хиннад, двуручный меч оал. Царна хьахойш хиннад дукхагӀдараш. Франций чӀоагӀа лоархӀаш хиннад гӀалгӀаша. Французские мечи, гараш. Ер тур да, ер тӀехьа даьнна тур да, ер укхаза, ер кулга духьал, ер гаргара, ер тӀехьа мара даьнна бац. Ер товраш да, са хана яха товраш. Ер Довт да, тхьовра аз шоана дӀахьийха Довт. хила дезаш хиннад. Довтий, шалтий. Довтий, шалтий, жӀамагӀий. Кхо хӀама массанега хила дезаш хиннад даим. ХӀа, яхаш, из йоацаш, кӀезига аравала йиш я. Цига денз хьа дӀахо. ТӀаккха малагӀа, хӀанз рода войск оал царех. Рода войск. МалагӀа хиннад цу хана тӀема доакъош. Турсхой оалаш хиннад, щитоносцы. ХӀанз а лоамагӀа бахача наха, хазаха турсхой оал, турс яхар щитоносцы. Уж пехотинцы ба уж. Дошлой оалаш хиннад конники, всадники. Дошлой оал. А баьри яхар из къаьстта да, из цхьа, мишта, эздий, цхьа тӀемахо хиннав из, иштта. ХӀатоне, чонкархой, из вержа. Ӏаддалхой, лучники, гӀоарцхой, уж дий хьона, уж добраш детташ бола нах. ТӀаккха цул совгӀа тахкархой хиннаб, саькхаш хиннаб, саькхаш яхар, саькх яхар, хӀай? Доносчик. Да, вестник. Вестник. Саькхаш дӀахьараш, сиха, къайлагӀа бахаш бола наблюдатели хиннаб уж саькхаш. Цу тайпара, хӀа. Пограничниках зоврхой оалаш хиннаб. ХӀанз вай зовр яхар йоаца, пограничник яхар йоаца. ХӀанз дукха тайпа, гӀалгӀай тайпа, хӀанз гӀалгӀай тайпа да гӀаппархой яхаш бий. ГӀаппархой яхар, да, крепостной стена бий, цу тӀа латташ бола тӀемахой хиннаб уж гӀаппархой. ХӀанз бӀарчча тайпа да гӀаппархой аьнна. Иштта моттигаш хиннай цу хана леладаь. Иштта вай даьша леладаь цхьацца хӀамаш да ераш. Ну, ер аз кхо тӀемахо дӀахьокх шуга ер. Цхьа книжка да са кийчдеш латташ. Хьув яхаш. Хьув яхар гангрена яхар да из. Бейни яхаш цу юртах яздаь. Дала аьннадале, укх аьхке арадала мегаш. Цу тӀа обложка иштта хургья са. Ер кхоъ ва уж. Ер Шовхал ва, ер Кота ва, Котан яхар, ер ЗарӀах ва, ЗарӀахан яхар. Хьалхара дай. Иштта кхоъ нах ва ераш. Ер аз шоана иштта лаьрхӀа дӀахьокх. ТӀаккха, цхьацца ер сурташ. Вай дикка сурташхо ва Ахьмад, цо даь Ӏабдулхой. Лучше. Ер ва шоана гӀоарцхой. ГӀоарцхой. Топористы, если по-русски. Вай укхаза ер, вай укхаза догара цхьа дахчаш дӀахьарчай, хӀана хьарчай хой шоана? Тур хьатӀехача дий хьона дого кагъяь Ӏодужаш доацаш. Даьра. Аьшкан чӀий бохташ хиннад юкъе гӀолла дӀа. Ераш чӀонкархой. Ераш овгурхой ба, овгурхой. ТӀой деттараш. БӀарг хьа ца лохкаш, тӀо Ӏотхохкаш хиннаб бӀун моастагӀчун бӀун. ВаллахӀи, хьа ца берзийташ дий хьона. Сигалара ма боагӀа, кхартӀо шорта ма бий гӀалгӀай мехка. Эс чу вижга, вордаш цхьа хьакхахьа ца безаш. Ӏотхахки, хахки, цу хана дика уж ӀогӀелбаьча, Ӏокагбаьча хала Ӏочухьилхе. Лате техе дий хьона, вур вий, Ӏокагвий, да дӀачакхбоалаш хиннаб. Сухалий, чехкалий. Акхарех гемой оалаш хиннад, гемой. Ер копьеносцы. Ер. ТӀаккха цхьаькха да. ДукхагӀа бола гӀалгӀай ба хьо гӀаш лелаш хиннаб. Цига дийна хьа дӀагаьнна дӀабаха безаш хилча, говраш тӀа хайше, цига де дар хьададе, гӀаш хӀама боагӀаш хиннаб аьлча, вайх хьалаташ бараш кочевникаш хиннаб дукхагӀбараш. Арахьа лелаш бола, говрашца лелаш бола нах. Ӏа лаьтта бесача, нийсса ах низ дӀаболаш хиннаб цар. Говра тӀа вагӀача хана майра хулаш хиннав, монгол вале, моллагӀа вале. Говра тӀера Ӏа веса, из ший фу де деза ца ховш хиннав, гоама когаш долаш дий, тӀаккха уж говра тӀера Ӏобосса безаш, Ӏобаха безаш хиннаб, Ӏобаьхача, нийсса ах денал доацаш бусаш хиннаб уж. Из ший тайпара, из тактика хиннай-кх из.